No, to je dobrá otázka, to je zaujímavá aj mňa. Ale tak on mi poslal lokálne. Nejde No, proste to znamená, že zapnúť. musíme hľadať a počkať, kým sa čo... Ale nedopadlo to moc dobre. Poslal nám a odišiel. Tak ideme asi kúknuť tak. A nechceme zobrať dve auta a patrať po ňom? Že by sme si písali na vysielačku? Tak. Poslal mi, tak pôjdeme tam. Fuj. Musím im utiecť. Snáď ma túto nenajdu. Čo mám tu tam? Nie. Paradička. Tvoje auto, ale toto ide iba 50 hodín, kilometrov za hodinu. Ne, to sú oni. Či tak im neutečiem. Nemám na výber. Tak. Fuj. Prosím. Idem tam na motorke. Ideme Beriem asi pravdu. pozrieť se mnou. A? Áno. Parkour. Nehovor. Nemôžeme ho strátiť. Rikéž tam dostal. Vejvode nemůže. To nedává smysl. Stoj! Ne. Nefunguje, jako vím. No máme ťa, no. Teraz už nič nemôžeš povedať. To dobrý nápad. Neutečíš so zaputami. Ver mi. Veľmi zbytočné. Že taser vo vode nefunguje. No vidím. No.
prášky. A kde máš kamarátku, alebo není to náhodou frajerka? Kde máš frajerku? Koky nezek. To neřekneš? Čau. Se mnou se nerozloučíš. No počkaj, já ťa budem tak búchať, že mi to povieš, kde je tvoja frajerka. Ti nezeknu. Where is your frajerka? Where is your girlfriend? Pojď sa daj. Kde to nechávame? Nechávame. Máme ho. Nemá... Pikneme gumy. Jajda. Tuto na drahe by mal byť. Uha, strašná dlho. Blokujeme. Ešte viacej dáme pásiek, nech nikto neprejde. Ja ľavú, ty pravú. Jasné. Jsem byl bývalý doktor, můžu vás oživit pod jednou podmínkou. Nebudete mě chtět už uníst, je vám to jasný? Neunesu vám. Dobře. Dávám ruku hore. Zdej se. Stávám se. Tak jdi do auta. Dej. A teď to bude říkat, musím Na boudy. závět do ty boudy. Dělej. Do boudy. Nepřibližuj se. Dobrý, zablokuj. Dělej, zapochoj. Ne. Nastal! Jak to Dobře. nastal? Nemám náboje. Dělej, to tak do ty boudy. Říkám, že si... Hej, Možná napadne. do boudy. Tak ty nenesli do co? Kde je? Zdej se. Zdej se. Budeš prachy. Jinak se chytá. Ten motor vydrží. Čtvrtý rakotinu. Ajaj, oni mi prepuchli gumy. Prepichli mi gumy. A ja sa radšej vyzerám.
Vy ste ale mazaní! Nepichli mi gumy! Zahoď to. Kiko zahoď. Dávaj, zahoď to. Tam opäť... Naháňaj ho! Ideme, ideme, ideme! Ej, do auta! Co? Dobře, dobře. Do auta, dawaj! Nemám... Muszę si koupit pista. Ne! Au! Jau. Ne, ale ty jako ty... Ne, jako ty stép, ale... Jau. Jau, guys. Já se pomstím. A jak se Jo. pomstíš? Když Já se zemřeš. pomstím. Zastav. Zastav! Zastav! Chlapice, počkaj. Já dávám na mazlíku není. Zdravím. Zastav! Nechcem ho zabíjať. Ty vraj zastav. Ne. Hej. Hej. Alebo sa s ním iba hrať. Zabij ho. Problém. Ja To viem. nesekačajte do pekna. Poď stôl. Ležať, vravím. Jau. Koľko je kámo? Kde máš Samozrejme, teraz kamarátku? Keď sa vám tento roleplay páčil, tak nezabudnite dať like, odber a keď chcete, natočíme ďalší roleplay.